Дьэ, запись холбоотум сөп. Өссө төгүл үтүө күнүнэн мин Прасковья Гладкина буолабын. Бэйэм Чурапчы Дьулуунугар олоробун. Дьиэҕэ олорон маннык бэйэбин тупсараары, сайдаары үөрэнним ахан, биллим ахан. Онтукабын буоллаҕына бу дьиэҕэ олорор уонна тупсуон, бэйэтин көрүнүөн баҕалаах, ол эрэн туохтан аҕалыырын билбэт дьоҥҥо анаан маннык эфир ыытарга сананным уонна маннык түмсүүнү тэрийдим. Сөп. Онуттан баҕалаахтар сайдарга, тупсарга уонна бу билиини туһанарга баҕалаахтар туһаныахтара диэммин эрэнэбин. Аһаа, уоннаттан Түмсүүгэ кэлбит дьон бары тупсуоххут, сайдыаххыт тэҥҥэ уонна бу билиини туһанарга үөрэниэххит дии саныыбын. Аһа. Мин буоллаҕына этэрим курдук Чурапчы Одьулуунугар олоробун. Манна бүгүн наһаа үчүгэйдик Сунтаартан, Тааттаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Өймөкөөнтөн, куораттан тиийэ кэлэн түмсэн олоробут. Бары бүгүн темабыт биһиэнэ макияж оҥосторго үөрэнии диэн этэ. Мин бу бэйэбин дьэ бэлэмнээн ахан олоробун. Дьэ кэпсиэргэ, үллэстэргэ бэлэммин. Бастатан туран кыргыттар диибин иһин биир. Бастатан туран кыргыттар Тириибит бу бэйэбитин оҥостуохпут иннинэ ыраас буолуохтаах. Ити бэһэ, сөп. Оннуттан хайыыбытый ким тугунан уһуннарынан да, ким эрэ гель для умывания, ким эрэ очистка лица бэйэтэ суунар средстволааҕа буолуон тукаҕатынан суунан сөп. Суунан тараанан сирэйбит ыраас буолуохтаах. Эбэтэр оттон баҕар истибиккит, билэргит буолуо маннык мицеллярная вода диэн баар буолар сөп. Сорохтор туттаргыт буолуо. Ону буллаҕына бу макияжтаныахха иннинэ хайаан даҕаны сирэйбитин ыраастыыбыт. Өйдөхүнэ күннэтэ биһи сирэйбитигэр биһи сирэйбит көстөр-көстүбэт да буоллар туохтаах буолар да быылы оморо сылдьар буоллаа диһин биир. Ону бу маннык куттаммыт, маннык оттобут. Ыраастыыбыт харахпытын, сирэйбитин. Дьэ, моонньубутун эмиэ, моонньубутун умнубаппыт. Обычно моонньуну наһаа умнабыт сөп. Онтон бу бастакыта сирэйбитин ыраастаатыбыт. Онтон эбэһээт бу ким видеотын холбоон олорор этэй? Тэҥҥэ билигин да Пока видеоҕа дии маннык били хамсыы турар эбит дьон көрөрүгэр баҕар мэһэйдэһиэҕэ үһү. Аһа. Во, аһа. Сөп. Аа, онтон сирэйбитин ыраастаан бараммыт эбэһээт биир сирэйбитигэр дневной крем баар буолуохтаах. Биһи сирэйбит тыыныахтаах, биһи сирэйбит макияжпыт хоттубут да кэммитигэр кини боростуойдук эттэххэ Ула били увлажнение баар буолуохтаах. Ол иһин желательно крем, увлажняющий крем, дневной крем хоттор наада сөп. Ону билигин бэйэм бу кремнээхпин, онтукабын хоттуоҕум. Эбэһээт, кыргыттар иһи манна бэйэҕит микрофон холбоон ыйытыаххытын эмиэ сөп. Эһиги макияжтанарга крем туттааччыгыт дуу, макияжтаныаххыт иннинэ? Эбэтэр вообще крем туттубаккыт дуу? Хайааччыгытый? Туттабын. Туттаҕын? Аһаа. Обязательно. Эбэһээ туттабыт һэп уонна былаана бу креммит боростуойдук эттэххэ тириибит биһиэнэ били этээччилэр дии ити макияжка наһаа элбэх хап-халыҥ хотто-хоттон биһэбит оттон тириибит ону тыынар үһү дуо игин диэччилэр эмиэ баар буоллар. Во ол иһин биһиги тириибит бастаан туран увлажнение ылыахтаах. Кремнэннибит дии. Креммитэ хотуннубут. Аһа, онтон буоллаҕына, эбэһээт буоллаҕына, аа, кимиэхэ туох баарынан сорохтор, холобур, эһиги маннык макияжкытын сразу туохтан саҕалааччыгытый? Дьэ эрэ үллэстиҥ эрэ, аан бастаан тугу хоттооччугутуй? Эрэ. Микрофон аһаҕас, баһаалыста. Ким? Ким туохтан хаалааччыны миэхэ Бастаан үллэстин эрэ. Мгм. Үтүө күнүнэн барыгытыгар Үтүө киирдэргэ күнүнэн бастаан Дора. отон тонерынан хоттооччу. Тонер. Аха, аха. Ол это увлажнение. Онтон Бэтте? Мгм. Онтон Мгм. онтон буолла ото билиини туох диэн бар дии. Четырехступенчатые иҥин диэн били тонер, онтон сыворотка, эмульсия, сыворотка, потом дьэ крем. Например, Аха. Ити уходтар дии, тириини көрүнэр уходтар. Онтон Уходовай, маки... да, да. Аха. Ити А, онтон макияжтаныан крем, иҥнэ буоллаҕа дии. ага. Мгм. Мгм. Онтон Дора крем бэйэтин нанан наһаа үчүгүйдүк бараммын көрүнэр дьэ эбит. Ото ол иһин интириэһиргээн билэр. Аха. Онтон Дора туох диэн истибитин дуу? Праймер, база под макияж игин диэн истибитин? Да, да, Аха, ол истэн аха. ол тугуй холобура эн хуна? Аха. Ото праймер, например, ити били крем кэнниттэн били туох бистиэхпиппат да ити тональный крем иҥин онтукар били маннык үчүгэй баатык олорорун онно били туохпут ол кэнниттэн били маннык косметикабыт үчүгэйдик сырайбытыгар тутулларын курдук диэн ото өйдүүбүн ол праймер туоҕу Аха, праймер аха сөпкө өйдүүр эбиккин. Да, да. Бэйэҥ туһанаҕын дуу Дора холобура? Ото туһанааччыбын аха. Мгм. Ону былаана хоро дьон билбэттэр эбит сөп. Билбэттэр, туһамматтар. Ону былаана ол эбэһээт наада дуо диэн ыйытааччылар. Ону ити наһаа үчүгэй быһаардын. Ити тональнай средствобыт ол этэр усунан тоналга диэн бу иһирэйбитигэр били дьүһүммүтүн тэҥнээн биэрэр буоллаа дии. Аһаан дьүһүммүтүн тэҥниэн иннэ били боростуойдук строительнай терминологиянан эттэххэ грунтовка диэбит курдук буолар да. Аха. Да, да. Били сири да, да, били сири иһирэйбитигэр муна поралар бааллар буоллаа дии. Онтукаларбытын барын тэҥнээн биэрэр. Һэ? Ону маннык холор мин губкалан бараммын бу праймер бу туттуннум. Праймер была араас көрүҥэ баар буолар һэ. А, крем курдук баар буолар, убаҕас баар буолар, араас онто атыннык база под макияж диэн эмиэ ааттыыллар. Ону бу маннык соттобут. Чэ, илиигитинэн эмиэ соттуохха сөп. А так мин губканы соттобун. Өссө бу праймердэр буллаҕына арахсаллар сөп. Били хайлайтердаах игин диэн били маннык сияние биэрэр. Холобур, в данное время бу сияние биэрэр туох тугунан сотулларын праймерынан сөп. Ону бу маны холобур этэллэр, ото праймера суох мин тоналка соттобун дуо диэн. Соттоҕун Только былаана эффект праймердаах гынан баран тоналкаланнаххына уонна бу базаны туттубакка да кириэмнэнэн баран это тоналкаламмыт киһи маннык макияһа айа сатан буолар. Һэ? Онон миэхэ эмиэ бу бэйэм бииргэ алтыһар дьүөгэлэрим мигин эмиэ кэтээн көрөллөр. Оннук эбит диэн эмиэ маннык бигэргэппиттэрэ һэ. Дьэ бу праймербын хотуннум. Онтон дьэ хайыыр этибиний? Эһи тугу аттааччыбытый праймер кэнниттэн? Бэҕэт инньэ тугу гынааччыгытый? Билигин тугу эмит бэҕэт косметичкаларгытын илдьэ олороҕут дуу? Эбэтэр просто бары көрө олороҕут? Холобура, аһа, ити кэнниттэн тональное средство диэн киирэр да? Аһа, Тоналка буллаҕына кыргыттар маннык арахсар үһү. Холобур, ким эрэ тириитэ арыылаах-сыалаах баа буолар дии. Үһү. Аһаа. Ким эрэ тириитэ наһаа сухой буолар. Ким эрэ тириитэ буллаҕына били комбинированнай диэххэ сөп да. Аһаа, хайа эрэ өттүнэн сыалаах, хайа эрэ өттүнэн сухой буолан хаалар. Онно тоналка эмиэ арахсар. Һэп. Увлажняющая тоналка диэн баар. Аһаа. Ити була сухой кожаларга барсар. Уонна тоналка, флюид, аһаа, матовые тоналки ити барыта жирный именно бу арыылаах-сыалаах тириилээх дьоҥҥо барсар. Мин бэйэм холобур арыылаах-ыалаах тириилээх тэҥэ киирсэбин сөп. Ол иһин былаана Бу маннык маатабайдары туттааччыбын, сороҕор бу маннык карандаш курдук маннык тоналкалар баар буоллар, эбэтэр бу маннык убаҕас баар буолуон сөп. Аһаа, ким хайдаҕы туһанарынан да, эбэтэр маннык көрүҥ эрэ, пипеткалаах эмиэ баар буолуон сөп. Аны быллана, конечно, тональнай средстволар бары биир буолбатахтар, бастатан туһунан туран дьүһүннэринэн арахсаллар, аһаа, консистенцияларынан арахсаллар, плюс ити этэбин дии, эн тириигэр ханнык бастартан арахсаллар. Аһаа. Онуттан биһи билигин основной туохпут дневной макияж диэн вечернэй буолбатах, ол иһин легко оттуохпут. Онно холобура сөбү бүгүн мин маннык бу бэйэм наһаа сөбүлүүбүн ботаналканы иһэр. Мгм. Онно былаана маннык киистэ туттарбын сөбүлүүбүн. Маннык тональнай средствоны оттор киистэлэр баар буолаллар. Эбэтэр оттон маннык спонжигынан оттуохха сөп. Сорохтор буолла просто маннык гынан бараннар Маннык илиилэринэн хоттон бүһэллэр эмиэ бааллар да. Онон бу киистэнэн хотуннаххына быдан туохтаах буолар, эфига үчүгэй буолар һэ, ол иһин маннык хотобун. Маны, конечно, былаана дьүһүҥҥүн бэйэҥ көрөҕүн. Только этэллэр на один тон немножко сырдык буолуохтаах һэ. Хараҥа гыннаххына, били арыый хаастаах буолан көстөҕүн буоллаа дии уонна Биһиги сааһырдахпыт аайы тириибит иһин биир хайаан иһэрий, дьүһүнэ хараҥаран иһэр курдук да, пигмеммит игин элбиир. Мгм. Эһи танаалкаҕытын хайдах оттооччугутуй? Эмиэ инньэ маннык көрө олороҥҥут бэйэҕит санааларгытын үллэстиин, туох эмит ыйытыылаах булахытына ыйытан иһин сразу. Холобур, ким хайдах тириилээҕий, Тоналканы туһанаҕыт дуу, туһаммаккыт дуу, биирдэ эмит эрэ туһанабын диэччилэр бааргыт буолуо баҕар. Инньэ бэйэҕит эмиэ санааҕытын үчүгэйдик үллэстэ олорон кыбыстымаан, бэйэҕит наһаа үчүгэй туора девичникка кэлбит курдук сананан бараҥҥыт, кэпсии олоруҥ. Аһаа, Уонна таналкын отто туттан бөҕө бу. Таналка Аһаа. туһуохта сылдьатаххын диэбит курдук. Аһаа. Уонна ити таналка Аһаа. аһаа баар дии. Например, Да. ити били СПФ-лар, тоналкалар баар буолаллар. Да. Да. Аһаа. Онно Да, да. биһи дьоннор били пигментные пятна вот именно харатаххар ол иһин от онно эбэһээт истиэхтээхпит кыһында буолла. Сорохтор күн күн Да, эрэ да. көрөрүгэр туттан например дииллэр. Онно Мгм. били постоянно Мгм. туттахха наада быһаллах. Аны маннык тиэхиньэлэр сорохтор сорох дьон маннык мнениелаах буолаллар. Били тональнай биһи тириибитин тыыннарар дуо, тыыннарбат диэн саныыллар. Аны оннук буолбатах, билигин профессиональнай косметика буолбатах, просто билигин обычнай күннэтэ туттар киһи бу маннык косметическай средстволарын туһаннаххына кожа тыынар. Онон айыс куттаныман, манна туох, конечно, косметика арахсар, профессиональнай уонна киһи күннэтэ туттар косметиката диэн арахсар. Онон ол киһи күннэтэ туттар косметикатыгар хайдах даҕаны кожа тыыммат диэн буолбат, кини тыынар. Онтон дьэ бу тональнайба кэнтэн, конечно, хааспыт барар. Мгм. Мин хааһым былаана татуаж, но били үрдүнэн иһин биир хоттобун, подчеркивайдыыбын, тоҕо диэтэххинэ, бэйэҕит билэҕит дии, татуаж арыый күөхтүҥү буолар дии. Аһа. Онуттан хааска разные средства баар дии. Холобур, ким эрэ маннык туттара буолуо да, тень для бровей диэн баар буолар. Баҕар маны билэргит буолуо, маннык бэйэтэ киистэлэрдээх игин хоттоҕут. Карандаш для бровей баар буолар уонна кушон для бровей диэн баар буолар. Баҕар сорохтор билбэккит буолуо. Наһаа үчүгэй маннык губкалаах курдук төбөтүгэр уонна бэйэтэ маннык туга киирэр. Мин бэйэм бу маны холобур наһаа сөбүлээн туттабын. Аны бу холобур карандашка биир, биир түөрт карандаштаах сөп. Онуттан хааһы уруһуйданарга буллаҕына, холобур, мин маннык хайыыбын. Бу основной диэн буолар, бу уонна бу хвостика диэн буолар. Да, аны кытыытын маннык хэринэммин тардабын. Сөп. Бастаан маннык хааспын бэлиэтээтим. Онтон дьэ бу тугунан кошоннун ыламмын уонна тарҕатан биэрэбин. Аргаайдык наһаа хойуу гыммаппын да. Уонна соответственно холобур ити макияжкын тарҕатан биэрэргэ холобур хороҕор хойутук оттон биэххэ сөп да араастаан дии. Ону маннык киистэлэр баар буолаллар для бровей диэн. Маннык дии. Аһа. Маны тарҕатан биэрэбит. Бу хаас иин хотторго бэйэтэ туһунан айас бро техника бээ буолааччылар. Аһа. Истиҥ Онтон харахпыт киинигэр киирэбит. Харах хараххыттан араас тиэҥ баар буолар дии. Тиэҥ карандаш баар буолар, жидкай тиэҥнэр баар буолаллар, маннык сухой, маннык палетка тиэҥнэр баар буолаллар да арааһынай тиэҥ. Баҕар ким эрэ вообще тиэҥнэммэтэ буолуо, просто хараҕын били хара харандааһынан хотон кэбиһэрэ буолуо да, аһа киһи киһирэн только былаана бу тиэҥ буоллаҕына үчүгэй диэн маннык естественнэй маннык боростуойдук эттэххэ харах маннык кэҥэтэн биэрэр сөп. Онно буолан мин основном маннык дьүһүнү туттааччыбын, бу бүтэрэн эрэбин кугас дьүһүнү туттааччыбын сөп. Маннык киистэлээхпин. Аһаа. Уонна киистэбинэн дьэ бастаан маннык уурабын, тиэҥмин, онтон растушевкалаан биэрэбин. Бу киистэҕэ уонна холобур бу хоттооҕу эппэттэ дии. Бу хотторго былаана основном бу маннык ууран бараҥҥыт бу кытыытыттан маннык иһирдьэ биллэрин биэрэ хойуута бу кытыы өттүгэр буолуохтаах. Уонна бу харах баар дии, холобур былаана сааһырбыт киһиэхэ арыый хараҕа маннык түһэр да, били аллараа диэки барар дии. Ол иһин былаана тиэҥмит маннык биһигини дальше маннык аллараа түһэрбэтин курдук гына маннык үөһээ соҕус ыйыан наада, ыйанан. Ол иһин была бу маннык гына сатыыбын көр. Маннык уонна маннык оттобун. Так, көрөн көннөрөн биэриэхпит. Манна, конечно, ватнай палочкам буолар, но палочкам бүтэ аны билигин маннык гыныаҕым. Ватнай дискынан кытыытын хатан биэрэбит Уонна тиэҥ түһүөн сөп, били хоттор кэмҥитигэр онно эмиэ хотон биэрэҕит. Сөп. Аны былааны бу харахпыт аллараа өттүн наһаа күүскэ подчеркивайдаабыт, но били туох иһин биир бу харахпыт аллараа өттө биллибэт дии, онно макияжпытын харахпытын подчеркивайдаан бу кытыы муннугуттан арыычча бу ортотугар дылы тардан биэрэбит. Ортотугар дылы наһаа буолбатах уонна кытыытыттан аргаайбыт. Наһаа бүтүннүү буолбатах. Онтон подводкаҕа киирэбит. Подводка арааһынай баар буолар. Аһаа. Жидкай баар буолар, карандаш баар буолар, маркер баар буолар да. Онуттан бу олор мин билигин данное время карандаһынан тутталларабын. Уонна дьэ бу харахпыт кытытыттан аргаайдык Маннык холобура ким сатаан подводкалан наһаа үчүгэй буолар. Холобура билин наһаа ньаҕайдыыбын илиим халыбырыыр илибириир ахан иҥин диэччилэр сорохтор. Мин сатаан туттубаппын подводканы иҥин диэччилэр. Ол оннук баар буоллахтарына ити маркер подводка диэн баар буолар. Именно били халыҥ оҕус буолар уонна зато били маннык бэйэм баҕарарым курдук хоттоҕун сөп. Онтон бу иһинньигэс буоллаҕына именно били һэрэнин-һэрэнэн уже тутта үөрүйэхтээх дьоҥҥо үчүгэй баҕайы. Подводка туһанныбыт. Онтон, конечно, биһи харахпытын туох киэргэтэрий? Тушь киэргэтэр. Тушь бары сытарга поводья сорохтор этэллэр: «Ээ, мин вообще кыламаным суох, ол туохпун туштанар үһүбүн» диэччилэр. Ону мин макияж оҥорооччубун тетяларга услуга оҥорон, онно былаана били туохтарын кыламаннарын туштуубун сөп. Онно просто кыламаннаах буолаллар уонна кыламаммыт суох дииллэр. Онон кыламан баар, хайдах да суох буолбат сөп. Ону дьэ бу алларааттан саҕалаан үөһээ диэки тардаммыт, аргаайдык хотобут, алларааттан кытыы диэки. Уонна бу бастакы Онтон хоппуппут кэннэ кырдьык Ачыкалаах туох буоллахпына, хайдах тустанабыный? Иһин биир көстүбэт буолла. Аа, һуох, ону иһин биир тушь диэн киһи хараҕын киэргэтэр сөп. Онотун айас били иһин биир тушь нөҥүө ээ туох ачка нөҥүө көстүм һуо диэтэхинэ билигин наһаа үчүгэй. Клеющай били ресницалар бааллар диилэр. Клейдээн кэбиһэҕин уонна ылымманы кэтэрдэн биһэҕин. Уонна ол үрдүнэн аргаайдык туштаан биһэҕин. Оннук эмиэ буолуон сөп. Холобура, айас били көстүбэт диэтэххинэ. А так ити наращивание диэн оҥоттороллор дии. Аһаа, оттон ким ким сөбүлүүр оҥотторор, мин бэйэм холобур лично ити туохтарыттан килиэйдэриттэн айас аллергиялыыбын һэ, ол иһин былаана сатаан оҥотторбоппун. Ол иһин миэхэ лучше маннык тушь соттубутун быдан ордорку. Эбэтэр ол били этэргэ дылы били килиэйдэнэр били маннык туохтар бааллар дии, кыламаннар. Ол наһаа үчүгэйдэр эмиэ. Биир күҥҥэ туһаныахха сөп. Сыанаҕа таххарга, юбилейга барарга, ханна эрэ мероприятие сылдьыаххын баҕарар буоллахха игин дии. Өссө билигин туох диэннэр бааллар? Магнитные ресницы диэн бааллар. Кинилэр былы истэригэр маннык подводкалаах, онтуката подводката бэйэтэ магнит, маннык подводка курдук оттоон кэбиһэҕин уонна кыламаны сыһаран кэбиһэҕин. Бэйэтэ ыстан хаалар ол подводкатыгар. Оннук гыннахпына аны ачыкым тааһын хайыыр ээ. Мэһэйдиир да? Ачыкым тааһын мэһэйдиир. Ол иһин ити туус айыс миэхэ хайаммат эбит. А так линза иһин кэтэн көрбөтөххүт. Линза барабыла. Оо, аны линза миэхэ противопоказаны. Ээ, Оттон бэйэн билэҕин былаайыччана били туох туол этэргэ дылы туох үчүгэй баа буолуон сөп дьигинэн мэһэн абара ол килиэй игин кыламан сөп маннык харахпыт туох дневной макияжка наһаа яркай эмиэ наһаа кырыһабай оһохтук көстөр уонна легкой соҕус гынабыт макияжпытын аһа онтон туох кэлэр этэй Уоспут кэлэр да, уоспут хаалла. Уоспутугар былаана биһиги дневной макияжка, конечно, ким хайдах били настроениелааҕыттан да, Ким эрэ холобур тугу сөбүлүүр да, маннык наһаа яркай буоларын сөбүлээбэт. Аһа. Ким эрэ былаана наоборот просто ярко буоларын эмиэ сөбүлүүр. Сорохтор былаттан били немножко ватай буолуон эмиэ баҕарар, били естественно наһаа көстүбэтин буолуон эмиэ баҕарбат. Онон хас биирдии киһи хайдах дьүһүннээх помаданы талара бэйэтиттэн тутулуктаах уонна биир өттүнэн помада киһини наһаа сырдатар. Сөп. Төһөнөн яркай, ити розоватый оттенок, ити розовайга чугаһаан биэрэр фуксиялар, игин сырдык соҕус өҥнөр, маннык кыһыллар, розоватый оттеноктар игин киһини наһаа сырдаталлар. Биһи сахалар арыый хадара маннык хараҥа өҥнөөхпүтчи, ол иһин маннык сырдык помадалар биһигини сырдатан биэрэллэр. Онтон бэйэм былаана бу кыһылы наһаа сөбүлүүбүн. Аһаа, бу былаана холобур, макияжка маннык быраабылалар. Эн хараҕын яркай буоллаҕына, ол эбэтэр эн хараҕын макияһа выделяющай буоллаҕына, холобур, арыый темнай оттенок, холобур, арыый яркай соҕус тиэннээх игин буоллаҕына, уоһун легкай буолуон наада. Ол аата боростуойдук эттэххэ, арыый естественнэй өҥҥө Һэ. Онтон эн хараҕын наһаа яркай буолбата, наһаа более к естественному макияжтаммыт буоллаххына, уоһун яркай буолуон сөп. Аһа, ол иһин былаат иккиттэн биирин талаҕыт сөп. Онно бу былаана уоспутугар киирэр, миэнэ былаана бу стойкий матовый. Конечно, хайда эрэ маннык уоһу биһи помадаланар кудаһыныыччы, билигин уоһу көрүнэргэ просто элбэх кремнэр бааллар, скрабтар бааллар, аһа, бальзамнар бааллар. Мгм. Онно уоттан оҥоһуннубут. Мгм. Онтон маннык ким баар, баҕар ким ким эмит туһанара буолуо, баҕар ким эмит туһаммата буолуо. Аа контурин лица диэн. Ол аата бу сирэйбит овал лица биһиги чуолкай гынан күлүк түһэр эбит. Оччоҕуна биһиги сирэйбит өссө маннык э, туох диэххэ сөбүй? Сирэйбитин хонотуох маннык иһинньэтиэхпитин сөп, аһаа муннубутун выделяйдыахпытын сөп, ол онно контуринг диэн баар буолар. Бу маннык, бу маннык палеткалар баар буолаллар, эбэтэр отдельно маннык эмиэ баар буолар. Бу маннык контуринг диэн. Истибиккит дуу ким эмит? Билэҕит дуу? Туһанаҕыт дуу? Ким эмит контурин туһанааччы дуу? Или хаҥа? Туһаммаппын. Туһаммаппын Аха. А так истибиккит. Мгм. Бу буоллаҕына, аһа, аттыаныгар арааһынай буолар сөп. Аһа, сырдык өҥ баар буолар, хараҥа өҥүм баар буолар ааһынай. Или даже эһиэхэ минньикпит суох диэтэххитинэ, бу маннык палетка теней баар дии, онтон эмиэ туһунан көһөр. Аһа, киистэҕэ ылан, главное бугуду киистэ баар буолуон наада. Бу миэнэ арый хоон киистэ сөп, ону маннык холобур бугуду легкай иһинньигэс да буолуон эмиэ сөп. Сөп. Манна главное э, илиигитинэн да туохтун сөп дьигинэн сөп, только тарҕатарга более киистэ быдан ордук. Ону мин бу холобур муннубун маннык подчеркивайдаан хайаан биэриэҕим сөп. Сөп. А, уонна бу скулы диэн баар дии, бу сылдьар. Аһа. Бу кулгаахпытыттан маннык кэлэр бу уоспут э, тугар муннугар. Онно бу маннык тардан биэрэбит. Дьэ, биэрэттибитин. Маннык гыныаххытын эмиэ оччоҕуна билибиллэр. Мгм. Уонна сирэйбит тугунан бу кытыыларынан Маннык оттон биэрэбит. Оччоҕуна макияжпыт наһаа үчүгэй оконченнай, тоҕус толору уонна били чуолкай баар буолар. Сөп. Онтон, конечно, туох диэн баар дии, румяна диэн. Румянаны оттон киһи барыта билэр, туттуһунара буолуо, онно маннык улахан киистэ баар буолар. Уонна румянабытын ханна хотуохтаахпытый? Бу үөрэбит дии холобура, үөрдүбүт, үөрдэхпитинэ манна туох үөскүүрүй? Яблоко үөскүүр да, яблочко. Ол аата бу зонаҕа биһиги румянабыт сытыахтаах. Сөп. Маннык запятой курдук түһэрэн кэбиһэбит. Уонна кыратык муннубут төбөтүгэр розоватый оттенок биэрэммит естественнэй били тэтэрии имин биэрэр буоллахпыт дии тэтэрии имин. Мхм. Уонна бу, конечно, хайлайтер диэн баар, ону били маннык күҥҥэ наһаа үчүгэй маннык сибиэһэй көрүҥнэнэргэ дьиҥинэн үчүгэй баайыһы, но маны былаана желательно арыый хаастаах буоллаха наһаа туһана сатыыр эдэр дьоҥҥо арыый ордук сөп. Аһа. Уонна бу макияжкын барытын маннык өр бириэмэҕэ маннык стойка сылдьан баҕарар буоллаххына бу маннык фиксатор для макияжа диэн баар буолар. Баҕар ким эмит истибитэ буолуо, баҕар ким эрэ вообще хаҥас истэрэ буолуо маннык баар эбит дуу диэн. Аһа, оччоҕуна маны хайдах ыстарары көрдөрүөм. Дьэ, кириэс-накирэс ыстаран бистибит, маны кыратык бастаан сииктээх буолар, онтон сыыйа кууруоҕа. Сөп. Так, макияжпыт манан бүтэр. Уже законченный буолла. Хайдаҕый? Туох аҕаны биллигитий? Бэйэҕитин иннэ микрофоҥҥут аһаҕас, үллэстиҥ, баҕалыста. Парасковья бэйэҥ да красивая баҕайы диэххэ. Махтал. Уже подчеркивайдаатын даҕаны сразу хара бастакыттан көрбүт буолан сразу көстөр дии. Аха. Аха, махтал. Аха. Ото кыргыттар бу маннык бүгүн көрөн олороҥҥут туох хаҥаны биллигитий? Баһаалыста үллэстин эрэ. Аха. Хаһан да Туох хаҥаны макияжтанааччым. биллигитий? Биирдэ эмэ Вообще улахан макияжтан бырааһынньыкка аа, улахан бырааһынньыкка кийииттэрим оҥорон ыытааччылар. Ону наһаа үчүгдүк Аха. доступнай барыта эрэ кэпсээтим. Дьону бэйэм оҕоттон Аха. көрүөх. Аһа. Махтал. Уонна маннык гыныаххытын сөп маннык гыныаххытын сөп кыргыттар. Холобура, эһиги бэйэҕит оҥостун дьиэҕитигэр сөп. Уонна оҥостон бараҥҥыт, холобур, миэхэ личкабар хаартыска ыытыаххытын сөп. Уонна холобур, бу манна миэхэ өссө тугу сүбэлиэн этэй, тиэҥмин хайдах оттуохпун нааданый, хааспын игин диэн онно сүбэ эмиэ биэриэхпин сөп. Сөп, оннук эмиэ гыныаххытын сөп. Мгм. Уонна өссө ким туох Анна Амматтан киирбит, Анна Амма диэн ылла сылдьар. Аһа. Оттон бүгүн аһа ким эрэ хаҥаран эрэр. Бэйэҕит кыбыстыбакка бэйэҕит санааларгытын үллэстин. Аһа. Туох бу маннык эфир бу бүгүҥҥү күнүнэн бүтэн хаалбат. Аһа, өссө эбии иһитэ сайыннаран иһиэхпит, көрөн иһиэххит, билсэн иһиэххит уонна туох өссө Манна олорон эрэҥҥит бэйэҕит тэҥҥэ макияжтаныахтын эмиэ сөп уонна холобур макияжтанарга личкабар тахаҥҥыт сүбэ ылыаххытын сөп. Например, миэхэ итинник продукциям суох хантан ылыахпын сөбүй, инник продукция ханна ыланарый диэххитин ыйытыаххытын да сөп. Аһаа конкретно холобур бэйэҕит тириигит хайдах тириини холобур маннык арыылаах тирии дуу, наһаа кураанах тирии дуу, миэхэ ханнык тоналка бассыан сөбүй, миэхэ билигин маннык тоналкалаахпын, холор бу тоналка миэхэ сөп түбэһэрэ дуоҕут, бэйэм да билбэппин диэххитин эмиэ сөп, оннук ыйытыаххытын эмиэ сөп. Ол иһин личкаҕа таххаҥҥыт эмиэ ыйытан сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Аһа. Онтон бүгүн киирэн Мастер-кылааска кыттыыны ылбыккытыгар махтанабын. Хассын Божье бириэмэҕэ, Божье телеграммытыгар тириини хайдах көрүнэргэ үөрэтиэ. Сөп? Аһаа. Тириигэ араас проблемалар бааллар. Аһа. Ким эрэ тугу эрэ саҥараары гынна. Махтал. Аһаа, махтал, махтал, аһаа. Хассын була Божье бириэмэҕэ оччоҕуна тириини көрүнүү туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, көрсүөххэ диэри уонна группаҕа баһаалыста бүгүн сылдьыбыт мастер-класска сылдьыбыттар баһаалыста санааҕытын үллэстээрин, атыттар успейдаан киирбэтэхтэр холобур хаһан эрэ эмиэ мастер-класска кэлиэхтэрэ. Онно бүгүн тугу билбиккитин аа, уонна тугу туохха үөрэммиккитин баһаалыста үллэстээрин. Сөп, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал, көрсүөххэ дылы. Мгм. Үс чыка чурапчы кэлбитим диир өрүскэ. Ээ, Онно кэлэн бу түүппүт уһуруйар ини. Миэхэ остуора уһуллуор дылы маннык остуора наада буолла. Покрывало баара халлаан күөҕэ, ону ханна гынныбытый? Итиннэ аллараа выйти диэн били туох баар дии звонок, ону баттыгыт өччүө Туох да көстүбэт.